Bismillah, wa ṣṣalatu wa ssalam ɛlayka ya Rasulullah. Ass-agi yeṣḥa-tt lḥal, nniɣ-as ad wen-d-xedmeɣ un vlog. Ruḥeɣ ɣer Azemmur, walit-d ad twalim, ncallah ad ken-yeɛǧeb. Atan tura mi nelḥeq, ad nessu lbican, win ay icerwen ad icrew, win ay ileqḍen ukessar ad ileqḍ. Ata mi ara leqḍeɣ, walaɣ belli deg tanqelt temɣi-d di tzemmurt, sebḥan Allah. Dagi d lawan n lefṭur, ad nečč ciṭ i ɣ-iketben. Nekk dagi d les champignons, walaɣ-ten di lexla, leɛmer ten-walaɣ, ssewhamayen. Dagi iserreḥ-as-d ugeffur, tarewla s axxam, Allahumma ṣayyiban nafiɛan, ncallah. Azekka-nni nruḥ ɣer Azemmur, nniɣ-as wellah ar tḍumeɣ abrid-agi, ad t-id-rreɣ ɣer leɛqel-is, yeɣli-d uzemmur aṭas aṭas. Dagi ad d-zeggiɣ iferran, tura ad ten-nejmeɛ akk akka, bac akken ad ten-neg di teckaḍt. Akka dagi d tiyuzaḍ-iw, di lmilyu atan Bud Spencer, akked lgergum. D werbaɛ-is. Iwa ken-tḥewsem akk yid-i, newweḍ-d ar taggara n la vidéo, fi laman. Nessaram.